Hello, không cho vậy. Từng đấy ai điệu. Từng chào đây. Hello. Ang nung macam mana nung macam mata bodoh. Nung ang ni mahada. Mata bodoh không yêu thay. Tholo tholo. Chào. Ang nung macam nung reh. नोंखौ माथायाव बर' खोमाया थल' थल' नोंखौ मोजां मोनो हराव नोंखौ आं नोंखौ मोजां मोनो खोमायाव आराम सोयो थल' थल' ओइनो खथं खथं kan ini खोमायाव Dubrowal aliyaw dengu Hangrat dengu Sob hayo Jawan Nengkau Macam mana ang nengkau ang mahada Nengkau aliyaw dubrowal Sob musuh tayo, hangkau tayo. Nengkau macam mana? Nengkau uslah gaya. Kamu tahu uslah. Nengkau ang lelaki nengkau. Aliyaw dengar, tahu. Masih dengar. Ini, kamu tahu dengar. Coba. Dia maya, mereka siap hayo, dubro hayo. Dia hangkau tayo, adiau dengar. Hangkau tayo, dubro tayo, siap mereka tayo. Angin kau adiau dengar gidau. Nengkau macam mana? Dubrowal aliyaw dengar. Kurang hayo. Wife dia tayo. Cik. Ada. Woi, sadai jayo. Kamiyaw, akam jayo. Woi, sada. Dini gera jayo. Mojang sunai, sada sunai tayo. Ang nengkau mona sada timau dengar. Ang nengkau macam mana? Ang siapa lelaki ngahaya? Ang nengkau dubrowal tayo, sada jayo. Adiyaw payo, masih payo. Adiyaw tayo, dubrowal. Hangkau dan ingin musuh tayo. Dubrowal, sob makan tayo. Oi be, makan tayo sob. Lapa dubro tayo. Nuwo dubro ay
नोंथाङा दुब्रावआव थायो बे सिमा दुब्राव सोब थायो सादा जायो माबा थायो फालहो सादा फालहो बिदि सादा फाल बिदि सेरो फाल बिदि थलबे फाल बिदि सादा फाल बिदि थलबे फाल बिदि কি নাম তোর इनाम पावरले बावदे जों लोगो मावै सानै लोगो मेथाइया बर' लाबाय नोंखौ बावा नोंखौ मैदोन मेथाइया बर' लाबाय जाबाय नोंखौ मैदोन नोंखौ मेथाइ नोंखौ सानैबाव नोंखौ अननायजों दङ सिरा जाबाय आं बायदियालाय नों बायदिखौ हास्थायना बहा मोननो नोंसोर बायदि आंहा गोनां नङा ना आंहा मोजां न'आनो दं ना आंहा नोंखौ बेरायनो गारियानो दं नों आंखौ जेबो केयारखौनो खालामा माथो सैयासै खालामा आंखौ हास्थायनाय दंमोन आंहा नोंखौ लानानै गोजोन संसार जानो दुखुथिया खाफाल आंनि जिउ मोजां मोननो थानोबो गैयै नोंखौ लोगो हमना नोंजों खोथा रायज्लायना गोसोखौ